аполитика, аекономика, агәабзиара, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳкорреспондентцәа иаздырхиоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы. Амчыбжь ахҭыс хадақәа реихшьаала ишәыдаагало ахҳәааҿы. Сергеи Уасил-иԥа диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазкны Аԥсни Ҟарачы-Черкесиатәи ареспубликеи ркомандақәа рыбжьара амҵәышәампылазы аиҩызаратә матч мҩаԥган Очамчыра. Иуаҩреи ипрофессионализми еивагылан Сергеи Багаԥшь аус ицызуаз ргәалашәарақәа. 27 шықәса ракәын ихыҵуаз, иҷыдоу арратә операциаҿы иҭахаз аибашьҩы Давид Сабекиа имшироуп хәажәкырамза 3. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Есымҽыша амчыбжь аихшьаалақәа ҟаҳҵоит. Еиҳа зҿлымҳара змаз ажәабжьқәа рахь шәеиҭахьаҳарԥшуеит. Ихадароуп ҳәа иалаҳкааз атемақәа ишәыдаагало ахҳәааҿы. Ари ажәабжь шықәсқәак раԥхьа агәра рымгар ҟаларын, аха аҵара зцәыуадаҩу, мамзаргьы изҭахым ыҟазаргьы, Аԥсны аҵара министрра аенергетикеи атранспорти рминистрра алархәны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟны аусуразы акандидатцәа алырхуеит. Аҳаиртә баӷәаза аусураҿы ауаа рацәаҩны иаҭаххоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟазароуп ззанааҭтә дырра ҳараку аспециалистцәа. Акандидатцәа зегьы агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит, иаҭахны иҟалозар, аҵарахьы, мамзаргьы аԥышәа аизырҳарахьы ирышьҭуеит. Жәабранмза 28 рзы Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥган. Жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа ҳәа ақәызҵо азакәан апроект ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа алагалоуп. Аиҳабыра рхаҭарнакцәа жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа рнапы анаҵаҩралак ашьҭахь Жәлар Реизарахь инарышьҭуазҭгьы, уажәшьҭарнахыс раԥхьа адепутатцәа ирыдгалахоит. Иаҳҭахуп иаҳԥсахырц абарҭ ахәҭаҷқәа, излаҳәо ала, Аԥсны ахада, аҳәынҭқарра ахада, аҳәынҭқарра аганахьала игәы иҭоу, идикыларц ииҭаху аиқәшаҳаҭрақәа заанаҵы анапаҵаҩра ҟамлаанӡа абрахь, ажәлар реизарахь анашьҭра ҳҽазаҳкуеит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи аамышьҭахьгьы акабинет министрра аганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ажәлар реизарахь анашьҭра убасгьы ҳадаҳкыларц иаҳҭаху аԥсахра иазкуп. Адәныҟатәи аминистрра русқәа рганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапаҿы иҟаларц, анапаҵаҩра ҟамлаанӡа изаанаҵы ажәлар реизара адепутатцәа аинформациа заанаҵы иаҳоурц азыҳәаны. Адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль аартын Шәача хәажәкырамза 2 рзы афедералтә ҵакыра «Сириус» аҿы. Уи рхы аладырхәит 100-ҩык инареиҳаны аԥсуа ҿар 15 шықәса инаркны 18 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Апрограмма еиуеиԥшым аҵарадырра, аҭҵаарадырра, аполитика, аекономика, асоциологиа уҳәа ахырхарҭақәа жәпак рыла ишьақәгылоуп аусура. Афестиваль алахәылацәа алшара рымоуп анаҩс ирыхәаша адыррақәа реизырҳара. Аԥсуа делегациа еиҿнакааит ҳкультура, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа аазырԥшуа егьырҭ алахәылацәа рабадырразы ахатә программа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны хәажәкырамза 3 рзы Харитон Агрба диԥылеит амексикатә спортсмен Хосе Мигель Боррего. Урҭ реиндаҭлара цон Матч ТВ ала. Ари амчыбжь азы аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы аминистрцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны ишьақәырӷәӷәан агәабзиарахьчара сынтәатәи хықәкылатәи аусбарҭабжьаратә программа. Ареспублика аҳәынҭқарратә медицинатә усбарҭақәа рзы ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи раахәара иазоужьуп 190 миллион мааҭ. Зчачақәа зыхьуа рыхәышәтәразы ареспублика абиуџьет аҟынтә иаужьхоит 50 миллион мааҭ. Аԥсны аҷаҷа ачымазара рымоуп 80-ҩык ауааԥсыра. Аибашьра аинвалидцәа ргәабзиара ашьақәыргылара абиуџьет аҟынтә иазоужьхоит 3 миллионки 300 000 мааҭи. Арԥҳа ачымазара змоу рыхәышәтәра иазоужьхоит 7 миллионк мааҭ. Аԥсны аекономика аминистрра хықәкылатәи апрограмма инақәыршәаны 2024 шықәса рзы имаҷҩи абжьаратәи хатә усгылаҩцәа ацхыраара рзыҟаҵара иазоужьхоит 100 миллионк мааҭ. Ҳазну ашықәс азы ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса афонд аҟынтә акьыба ачымазара змоу ахимиотерапиа рзыҟаҵара иазоужьхоит 56 миллиони 700 000 мааҭи аԥара. Хәажәкыра 1 азы Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысит еицырдыруа аҳәынҭқарратә усзуҩы, Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазкны имҩаԥысыз агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ихы рылаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Арахь имҩахыҵит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аиҳабыра адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сергеи Уасил-иԥа диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазкны Аԥсни Ҟарачы-Черкесиатәи ареспубликеи ркомандақәа рыбжьара амҵәышәампылазы аиҩызаратә матч мҩаԥган Очамчыра. Уи аихшьаалақәа аспорт хҳәааҟаҵаҩ Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа раԥхьатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь 75 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы атәыла аҩнуҵаҟа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Хәажәкыра 3 рзы амҵәышәымпыл аветеранцәеи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгареи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы Очамчыра ақалақь ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны имҩаԥган амҵәышәымпыл азы аветеранцәа рыбжьара аиҩызаратә еицыхәмарра. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәымба еизаз «Бзиала шәаабеит» ҳәа раҳәо, Аслан Бжьаниа ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Дорогие гости, уважаемые спортсмены, сегодня мы собрались, чтобы почтить память второго президента Абхазии Сергея Багапша, которому исполнилось бы 75 лет. С именем Сергея Васильевича напрямую связано признание независимости Абхазии Российской Федерации и ряда других стран, что стало одной из важнейших и судьбоносных страниц истории нашего государства. К сожалению, Сергея Багапша нет уже 12 лет. Однако мы свято чтим память о нем и его вкладе в становление и укрепление абхазской государственности. Он был не только талантливым политиком, дипломатом, чьи заслуги перед Отечеством сложно переоценить. В памяти наших граждан Сергей Васильевич навсегда останется поистине народным президентом, человеком с большой буквы, который всю свою жизнь посвятил служению народу и сохранению его традиций и культуры. Сегодня на спортивной площадке вспоминаю его еще как профессионального спортсмена, президента Федерации баскетбола Абхазии и просто большого друга и наставника для многих из присутствующих здесь. Сергей Багапш высоко ценил спорт и людей, причастных к нему. Он внес значительный вклад в развитие спорта в Абхазии и считал, что любая победа наших спортсменов имеет политическое значение. Однажды он сказал: «Наши спортсмены делают порой больше, чем политики для пропаганды нашей страны». Этот товарищеский матч стал доброй традицией и символизирует дружбу между братскими народами Абхазии и Карачаево-Черкесии. Хочу пожелать спортсменам честной борьбы и положительных эмоций. Кто бы сегодня ни выиграл матч, в конечном итоге всегда побеждает дружба. Президент Абхазии Аслан Бжания. Аусмҩаԥгатә еиҿызкаази иалахәызи аҭаацәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа реиҳәеит Сергеи Багаԥшь иԥа Зураб Багаԥшь. Аиҩызаратә еицлабра иалагаанӡа еизаз ирзеиҿкаан аконцерттә программа. Згәы ҳалалыз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, зыуаажәлари зыԥсадгьыли зхьааз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ наунагӡа Аԥсны аҭоурых ианылеит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа. Сергеи Васили-иԥа изку атурнир, нас, абри аицлабра иҟаҳҵаз, аиҩызаратә еицлабра, абри ҟамҵашьа ҳамаӡам, избанзар, даара иара абаскетбол аџьабаа дибалахьеит, даара аспорт аџьабаа дибалахьеит. Абри президентс дҟалаанӡагьы афедерациа дахагылан, убысҟангьы, убасҟак ибзиа ибаны, абри акоманда иҳамоу, еизго акоманда даара напы адикылахьан. Избан акәзар, гәык-ԥсыкала дазыҟан иара абри абас амҵәышәымпыл асра бзиа ибон цәгьалаҵәҟьа иара. Иара аспортқәа зегьы рхкқәа зегьы бзиа ибон, аха ари лымкаала еиҳа, избанзар иара, нас данқәыԥшыз, иара аамҭа анаҟаз Асовет СССР ахаангьы еизго Аԥсны акоманда даланы, нас аицлабрақәа рахь даарагьы дныҟәахьан. Убри аҟынтәи, нас, первый президент федерации, нас иара аибашьра ашьҭахь иара дахагылеит афедерациа напы адкыланы, первый почётный мастер Республики Абхазия ҳәа дыҟоуп. Хашҭра иқәӡам. Аспортсменцәа ҳахьӡала иара, нас иара хашҭра иқәӡам, дунеихаан даҳхашҭырц цқьа ҳаҟам. Ҟарачы-Черкесктәи амҵәышәымпыл афедерациа ахада Иури Меренкулов иҳәеит Сергеи Багаԥшьи дареи аиашьаратә еизыҟазаашьа шрыбжьаз атәы. Иара убасгьы Иури инаҵшьны иазгәеиҭеит ироуз ааԥхьара гәахәарала ишрыдыркылаз. Ну, она товарищеская, как и братская. Мы все понимали, что такого, ну, прям спортивного, чтоб это, оно не несёт, оно несёт честь этого человека, чтобы вот мы показали молодёжи, что ветераны могут ещё играть, и память его, чтоб понимали, что мы здесь просто братские народы. Вот самое главное это было, наверное, и память Сергея Васильевича. Аицлабра иалахәыз иранашьан амедалқәа. Бадра Гәымба, ахраҿа хада, асасцәа иранеишьеит. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсо Ҵулукиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Никарагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Нар Ладариа Ленинград аблокада аԥыхра 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Никарагуа амилаҭ музеи аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду «Ахьӡ-аԥша ақалақьқәа» захьӡыз амурал аартра далахәын хәажәкырамза 1 азы. Адырҩаҽны Инар Ладариа Мексикатәи Еиду Аштатқәа рыцҳаражәҳәаҩ Гильермо Самоа Вилья иааԥхьарала далахәын ихьыԥшым еидкылоу исуверентәу Америка асанкциақәеи аблокадақәеи радгаларада ҳәа хьӡыс измаз ашәҟәы аӡыргара. Кубеи Венесуелеи Никарагуеи аимпериализм иаҿагыланы рықәԥара аазырԥшуа алитературатә ԥҵамҭа аӡыргараҿы дыҟан Никарагуа ахада иабжьгаҩ Лауреано Ортега, иара убас аиҳабыреи уа ашәҟәы иҭагало адипломатиатә корпусқәеи рхаҭарнакцәа. Иахьа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Мариа Глускер. 19-гьы лхыҵӡомызт афронт ахь данцаз 1941 шықәсазы. Раԥхьа медеиҳәшьас анаҩс апартизанцәа ргәыԥ ахь диасыр акәхеит. Апартизанцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ашықәсқәа рзы асовет жәлар рлахьынҵаҿы ароль ду нарыгӡон. Аибашьратә ԥышәа змамыз ауаа, ахәыҷқәеи аҳәсеи аӷа иҿагылараҿы рылшарақәа маҷым. Убарҭ дреиуан агәаӷьреи агәымшәареи злаз Мариа Захар-иԥҳа. Глускер иланашьоуп Аеҵәа ҟаԥшь аордени, Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден аҩбатәи аҩаӡареи, иара убас аибашьратә лшамҭақәа рзы, апартизантә отриад аҟны лыҟазаарази агәыԥ маӡаҟны лусуреи рзы амедалқәеи. Жизнь и судьба Марии Захаровны служит примером для многих офицеров. В её делах и поступках мы видим лучшие традиции служения Отечеству. Светлая вам память, Мария Захаровна. Иуаҩреи ипрофессионализми хеибарҭәаауан. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус ицуразы алшара змаз разҟ дуны ирыԥхьаӡоит хаҭала Сергеи Уасил-иԥа дахьырдыруаз. Багаԥшь аус ицуреи апресса аусзуҩцәа дшырзыҟази игәалаиршәоит ажурналист Алхас Ҷлокәуа, 2005 шықәса инаркны Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу амассаинформациатә коммуникациақәа рзы аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз. Лымкаала дырзыҟан апресса аусзуҩцәа, ианакәзаалакгьы ажурналистцәа мап рцәикуамызт аинтервиуқәа рзы, иҳәоит иара ҳаиҿцәажәараҟны. Ҳахәаԥшып. Сара издыруеит, акыр шықәса Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьи аус еицыжәуан, нас апресс-маҵзураҿы аус ууан. Иҳәа, иманшәалазма аус ицура? Сергеи Уасил-иԥа ивагылаз, аус ицызуаз рацәан, иаҳа аҭакԥхықәра зцыз, аусқәа знапы ианыз иҩызцәагьы ыҟан, аха нас абри ус иара иҟны аус ууан, ишԥаҟаз абри угәалашәара ҳәа исаҭәашьан сахьажәгаз, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Егьирахь, нас, ҳәара аҭахума, Сергеи Уасил-иԥа бзиан дыздыруаз, иара ус ажәлар зегьы дырдыруан, ишырдыруаз еиԥш аусураҿгьы абас адәахьы шаҟа дманшәалаз, шаҟа дгәыҭбааз, убыс аус ицурагьы даара иманшәалан. Нас сара аҳәынҭқарра ахадас даналырха, аусура даналага ашьҭахьы иаԥҵан аинформациеи амассатә коммуникациақәа рхархәагақәеи русбарҭа ҳәа абри аҩыза аусбарҭа еиҿкаан, уи апресс-маҵзура аасҭа хәыҷык даҽакала иаҟан, уахь аимадара азҵаарақәагьы уахь иаҟан, напхгара иҭон Кристиан Бжьаниа, аԥышәа ду змоу ажурналист, убри аҳәынҭқарра ахада абри хаҭыԥуаҩыс уҟала, абри аинформациа аганахьала аусура ҳаицхыраап ҳәа ансиҭа, гәахәарала исыдыскылан сцеит, уи ҭакԥхықәра дуун, хәыҷыкгьы сагьацәшәон, аха абри аусура ҳаналага инаркны сшәара хәыҷы-хәыҷла иԥхьбааит, избанзар убыс еиԥш аизыҟазаашьа, убри аҩыза аус азнеишьа иара иҟынтәи убыс иаҳнырит. Шәара шәус иҽалаирхәуазма, иаҳҳәап, мамзар иара еилкааны абри шәара аҭакԥхықәра шәыдҵаны ишәҳәоз дазыӡырҩуазма убри аганахьала, иаҳҳәап? Ҳәара аҭахума, нас, еиҭах еиҭасҳәахоит, аусбарҭа анапхгара зуаз аԥышәа ду змоу ажурналист иакәын азыҳәаны, абри ҳзанааҭ ҳдыруеит ҳәа агәрагара иман. Аха исҳәар исҭаху даҽакуп, изаҳзымариаз, убри аамҭа аинтерес зҵаз аамҭан, Аԥсны акәша-мыкәша аҭагылазаашьақәа усҟан даҽакала иҟан, абри жәларбжьаратәи азхаҵара аԥхьа инеиуаз ашықәсқәа рзыҳәаны, абри Аԥсны, нас, еилкаауп, Аԥснытәи ажурналистцәа, нас, ари рыԥсадгьыл ауп, иазҿлымҳан, Урыстәылатәи ажурналистцәа, урҭ, ишырҳәо еиԥш, рыҩн еиԥш иаауан, убриаҟара ирацәан, аха жәларбжьаратәи, аҳәаанырцәынтәгьы ажурналистцәа убри аамҭа азыҳәан шаҟа ирацәаны иаауаз сгәалашәаӡом, избанзар, азҿлымҳара аҟан, еиҳарак абри сгәалашәоит, Косово аназхарҵ ашьҭахь, абри прецедент ҳәа Аԥсны шԥаҟоу абри ҳәа, адунеи, Иапониантәи, Канадантәи, Германиантәи ирацәан. Еиҭах еиҭасҳәахоит, Урыстәылатәқәа уи зынӡа, нас, есымшагьы иаҟан. Изхысҳәаауа, Сергеи Уасил-иԥа абри аамҭа азыҳәаны, нас, аҳәынҭқарра напхгаҩын, ар ркомандаҟаҵаҩыс дыҟан, иусқәа даара ирацәан, аха убри убысҟан ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы еиликаауан арраҿы аиааира шхадоу еиԥш, аполитикаҿы аиааира шхадоу еиԥш, аинформациатә ус аҟынгьы аиааира, Аԥсны абжьы адунеи ираҳауа анагара иамаз аҵакы бзианы еиликаауан азыҳәаны, убри аганахьала иаҳзыманшәалан. Сара исгәалашәоит, абри Кәыдрытәи аиҩхаа ахҭысқәа анымҩаԥысуаз, ҩымчыбжьа ирылагӡаны 70 интервиу сыԥхьаӡеит, нас ахыԥхьаӡара сцәеилагеит. Абриаҟара дшеилахазгьы, хәба, фба, бжь-интервиук мышкы ианаҟаиҵаз сгәалашәоит. Нас исгәалашәоит, зны иҳәон, абри ишшәасҳәаз еиԥш, уи шәа шәакәӡам, егьырҭ роуп изасҳәаз ҳәа, убриаҟара ирацәаны иаан. Нас исгәалашәоит, убриаҟара дашьцылахьан, ателехәаԥшра ркамерақәа анықәдыргылоз зегьы Урыстәылантәи аума, ҽаџьарантәи ианаауаз, усҟан нас ижәдыруеит, акамерақәа аҭыхра иалагаанӡа аоператорцәа ашкәакәа абаланс ықәдыргылар акәын абӷьы. Данаатәалак, ибӷьы аашьҭихуан, аҳа, шәаргьы сшәыцхраап, иҳәон, ааи, ҳа иҟаҳҵоит, егьиуеит рҳәон, аха еиҭах иасҳәар исҭаху, абарҭ ажурналистцәа иаауаз, ҳәаанырцәынтәи аума, Урыстәылантәи аума, ара ҳтәқәа роума, убырҭ убыс ихы агәыбылра диркуан. Сгәалашәоит, Урыстәылантәи нас лассы-лассы иаауаз ажурналистцәа, ажурналистцәа рымацара ракәӡамызт, абарҭ рҭыхыҩцәа, роператорцәа, ринженерцәа рыхьӡқәа рыла игәалашәан, убыс драцәажәон. Нас, абра иасҳәар исҭаху убриоуп, иара аԥсаҭа шкәакәа иԥсҭазаара даналҵ, Москва убра ианеиҿыркаа, наӡаӡа бзиараз ҳәа иаҳәара, уа Москва афицарцәа рыҩнаҿы ауаа рацәа аннеиуазы, убра избеит ирацәаҩӡаны абра иааны ажурналистцәа аинтервиуқәа имызхуаз зегьы рылаӷырӡқәа аауа, убраҟа бзиараз ҳәа иаҳҳәоит ҳәа ирацәаҩны убраҟа инеит, убра ҳаибабеит даргьы саргьы. Изхысҳәаауа, уи аганахьала даара иманшәалан ҳусура аҵакы, еиҭах еиҭасҳәахоит, убысҟантәи аҭагылазаашьа азыҳәан еиҳаракгьы еиликаауан абри Аԥсны, нас ақырҭқәа иаҳа алшарақәа рымоуп рпозициа адунеи рызнагара, убри аҟнытә еиликаауан иахьынӡауала ҳаргьы абра ҳшаҵамхаша. Абри ажурналистцәеи иареи реимадара ҳәа ануҳәа, абриаҟара нас дуаҩ дуун иара, зегьы бзиа даҳбон, аха уи адәахьала ус ҳаимыхәаԥшуаз, аха сара сзыҳәан схатә лкаақәа ҟасҵеит, убыс хҭыск, аҭыхрақәа ҳаман, уажә сара хҭыск сгәаласыршәоит, аҳазалхратә еилакы алҵшәақәа еихыршьаалон. Иара убра дықәгылон, аха аамҭа маҷк ирыԥсахын, сахьымӡаӡеит анеира, аоператор саԥхьа днеины, сыҟамызшәа аниба, аҭыхра далагеит, Алик Агәхаа иакәын. Акассетақәа ҭаҳгалон, шәгәалашәо, акассетала иҭаҳхуан. Иара дықәгылахьан. Аха ашә аартны снеины, ушьҭа иара дцәажәахьан, ииҳәаша ҳәаны далгахьан, акассета анисҭа, инҭаиргыла, ииҳәаша ҳәаны дшалгазгьы ҿыц дықәгылан, ацәажәара далагеит ҳара ҳзыҳәан. Ҿыц ажәа анига, егьырҭ иззеилымкааз рацәаҩхеит, аха уи убри убасҟан издырит иара дзакә уаҩыз сара схазыҳәан. Уажә аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа исгәалашәоит. Абри оумашәа избоз, Сергеи Уасил-иԥа, иаҳҳәап, Аԥсны иарбан раионзаалак, ԥсуа қыҭоума, ерман қыҭоума, нас дныҟәон ҳаицны ҳахьцоз, оумашәа избаз убриоуп, сара зныкгьы џьара ҳанеин исгәалашәаӡом аӡәы, ус баша акәымкәа, хаҭала иидыруаз аӡә димбакәа, ихьӡ ҳәаны, уаб дышԥаҟоу, ани дышԥаҟоу ҳәа дҵааны, иарбан қыҭазаалак, абра Маҳадыр Гагра раион аума, Очамчыра раион аума, убригьы сгәалашәара иаанхеит, абас хаҭала идыруаз аҟан. Даҽа моментгьы сгәаласыршәар сҭахуп, еиҭах еиҭасҳәахуеит, уи нас, уи сара ишсыдыскылаз ауп исҳәо. Ҿыц аусура ҳаналагаз, уаҟа аҳәынҭқарра ахадас данаҟала, нас ҳара ҳусбарҭа аусура ҟазшьа убыс иаҟан, нас ижәдыруоуп апресс-маҵзура, нас џьара имаӡоу арратә маӡак ахьалацәажәо еизарак акәымзар, егьырҭ официалла аизарақәа зегьы нас уа ҳалахәызар акәын, нас апресс-релизқәа ажурналистцәа рахь иаҳашьҭуа ҳаиуа егьиуа азыҳәан, шамахамзар, убра аиԥылараҿы ма сара, ма снапхгаҩы Кристиан Бжьаниа ҳтәан. Абас сибартә еиԥш аҭыԥаҿ стәон есымша, нас иара дҭаҳәа џьара акы аҭаххозар ишәасҳәоит ҳәа. Сигәасҭаз убриоуп, нас аиԥыларак имоума, интервиук имоума, дарбан сасызаалак иаалакгьы, нас арахь аицәажәара хаз игылоу астол ахь дантәоз, нас аҭелқәа аимадара ас иааигон амаӡаныҟәгаҩ лахь. Аха убра ҭелк аан, нас уи маӡала, ну, ихьчо аимадара акәхап, нас абри гәасҭахьан, уи абжьгьы даҽакала игон, абарҭ амчратә усбарҭақәа, аҳәаа зыхьчо егьи убри, нас адокладқәа, информациак анирҭо изласуаз аҭел акәхап. Абри нас ҿыц аусура салагеижьҭеи рацәак ҵӡомызт, сасцәақәак иҭоуп, аҳәаа нырцәынтәи аиԥылара цоит, ҭырхуеит. Абри ателефон абжьы геит. Бас дыҭрысын, нас сара аҳәынҭқарра ахада иуадаҿы ателефон ашьҭыхра исусузеи? Илақәа рыла исирбеит, унеины ишьҭых ҳәа. Абри иаашьҭысхын, нас, ас аҳәынҭқарра ахада деилахоуп, хымԥада акы ыҟазар, нас иасҳәоит ҳәа. Ус, мамоу, нас ҳасуеит, егьиуеит рҳәан иасуаз дысгәалашәом. Иара абри, бас дсыхәаԥшуан, абри иаԥхьа итәаз ирҳәоз иаҳаӡомызт, зегь бзиоуп ҳәа анисырба, изысҳәо, абри усҟан аамҭа ҽакала иаан, Егры аганахьалома аҳәааҿы амашәырқәа ҟалалон, ана Кәыдры аҩхаа ҳаруаа гылан егьин, абри, убри аҭел абжьы гацыԥхьаӡа есымша игәы ҭынчӡамызт, џьара дырхӡыӡаауан убри аҳәаа зыхьчоз, Кәыдры аҩхаа иҟаз, убрантәи бааԥсы жәабжьк ааиуама ҳәа. Есымша шьҭа издыруан, абжьы гар ишьҭысхуан, иаразнак исырбон. Зегь бзиоуп, егьи абас изхысҳәаауа, саргьы убри иҟазшьа аанарԥшуашәа сгәы иабоит, зегьы дышрыхӡыӡаауаз, зегьы рзыҳәан игәы шбылуаз. Ҳаргьы ажурналистцәа даара бзиа ҳбон ҳаницу, уажә иаҳҳәап, егьа араионқәа зегьы ҳарҭааны иҭаҳхуазаргьы, ашьыжь инаркны хәлаанӡа ҳара ҳааԥсеит ҳәа ҳҳәаӡомызт. Нас абри исгәалашәоит, Бзыԥ ҭоума ак ҭаҳхуан, убра акомментари ҳҭаххеит ушьҭа. Аҭыхрақәа ҳаркәшо, нас иҳәеит, имдыруази бызшәак рылшар, иарбан бызшәоу излабҭаху, излаҳҳәо? Нас сара арахь схәыҷшәа, сыԥхашьаны, схы ларҟәны, аҩбагьы сҳәеит сахьгылаз. Ибзиоуп, нас иҳәан. Ну, иара дхадоуп, аҳәынҭқарра хада дуӡӡа абри ҳара ишаҳзыманшәало ҳәа, ҳҭыхрақәа ирманшәаларц дашьҭан. Сгәалашәоит, Гәдоуҭа араион убра даан, қыҭақәак рҿы аиԥыларақәак мҩаԥигон, сара ателехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ срыцны сцеит дара рмашьынала. Сцеит. Иахьеиԥш сгәалашәоит, Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа даан, аоператор дысгәалашәом, Алик Агәхаа иоуп. Ус сеиҳәеит, Сергеи Уасил-иԥа даасыдгылан, Алхас, иҳәеит, абарҭ уҩызцәа ираҳәа, абра аиԥылара анҵәалак, абна нас акы инацҳауеит, нас акрырҿамҵакәа иумышьҭын, иҳәа. Аха нас арҭ ҳаԥхашьоит, аефир ҳамоуп, егьуп рҳәан, ирымҳәаӡакәан, амҩаԥы акыргьы ҳцахьан. Сыԥшы, аҭел дасуеит, апрезидент дасуеит. Алхас, шәабаҟоу, иҳәан. Арҭ ццакуеит, ҳцеит, иҳәан. Уара, шәца ҳәа уасҳәома, абыржәыҵәҟьа шәгьежьны абра шәааи акәымзар, иҳәан, даагәамҵын, нас ҳгьежьны ҳцеит. Ус шаҟантә ҳиргьежьхьаз ҳара, аҭыхрақәа еснагь ҳаццакуан, аефир иазҳархиоит ҳәа, нас дара џьара акрыфара иаангылар, уажәы аделегациа еицу ҳара иԥхаҳшьон. Ҳнеины. Ҳара ҳраҩсны ашьшьыҳәа ҳмашьына ҳақәтәаны аусура ҳандәықәлалакгьы, амнигьы гәеиҭон ҳшыҟамыз. Аҭел дасны, уажә ҳара ҳҭелқәа абаимаз, аха ҳаиҳабацәа дырзасны, ателехәаԥшра аиҳабыра дырзасны, абри аҭыхратә гәыԥ абрахь иааины, имцакәа шәымун ҳәа убас. Нас исгәалашәоит, Кәыдры аиҩхаа ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь, нас иҵегь аамҭа цахьан. Исгәалашәоит, убра аҿар рлагер ҳәа, апатриот лагер ҳәа убра еиҿкаан иҟан, убрахь дцеит иара. Ҳанцоз амашьынақәа рыла ҳцеит, нас авертолиот неит. Авертолиот неит, вертолиотла, аха ауаа рацәа ицын иара. Ус иҳәеит, изырԥыруа 15-ҩык иреиҳаны иҭалар ҟалаӡом, иҳәеит. Нас, хьӡузеи, иара аҳәынҭқарра ахада дзыхьчоз аҷкәынцәа руаӡәк иҳәеит, аԥхьаӡара далагеит, аӡәы, ҩыџьа, 15. Уаакыл, иҳәан, дааникылан, Даур Инаԥшьбеи Алик Агәхааи аан, иахьеиԥш сгәалашәоит. Даур диԥхьаӡан, Даур акы, иҳәан, Алик Агәхаа ҩба, сара хԥа, иара ихахьы иган ԥшьба, шьҭа уара уԥхьаӡала, иҳәеит. Арҭ раԥхьа ҳҭалоит, иҳәеит. Изхысҳәааз ажурналистцәагьы зегь раԥхьа иҭеигалеит. Еснагь уи ибзианы иалҵӡом аусураҿы, аха абри даҽа ҭагылазаашьақәакгьы ҟамлои, иаҳа. Убри иҟан, аиԥылара мҩаԥигон, иахьеиԥш сгәалашәоит, Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа, Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рделегациа ааны иҟан абра Аԥсны. Убырҭ дырԥылон убра азал аҿы. Сара ас астолқәа наҟ акәымкәа, нахьхьи аҟәардаҿы стәан, хәыҷык азал аҵыхәахь. Усҟан арҭ амобилтә телефонқәа ҿыц ианцәырҵыз рацәак ҵуамызт, егьымызт, абарҭ, нас, ихьӡузеи, схы цәгьоуп исҳәо, SMS-қәа сыҩуан, стәан, нас, ихы сықәкны акы иҳәазаап, ҵак сиҭарц, исмаҳаӡеит. Ҩынтәгьы иҳәазаап, исмаҳаӡеит. Сырма Шәԥҳа ҭылхуан, убра даан, сгәалашәоит, арепортаж ҭырхуан. Дааины, аиҳабы дуԥхьаӡо, сааԥшит, сцәымӷхеит цәгьала. Ус иҳәеит, абас дааԥышәырччан, Алхас, иҳәеит, аус дуқәа урҿуп, избоит, саҭамыз, суԥырхагахоит, аха саргьы ара ус хәыҷқәак снапы иануп, зны-зынла ахан умоу уаасыхәаԥшла, иҳәеит. Абри ҳгәы иладууны ҳаихцәажәоит абри аҩыза ахада дахьҳамаз. Ҳара ҳхәыҷқәагьы дырдыруеит, убригьы акы аанагозар ҟалап. Нас абри исгәалашәоит, уажә акы шаҿу акы сҳәоит, аха убри аамҭа 2008-тәи ашықәса лымкаала сгәалашәараҿы инхеит, нас Кәыдры аиҩхаа Аԥсны адгьыл ахы иақәиҭтәхеит, егьит, аха убри инаркны азхаҵара ҟалаанӡа абри абжьара, абри акы деибафошәа ахаан дшызымбац, шаҟантә иҟалахьааз, нас аус аганахьала иара иҟын сыҩналоит, акы иасҳәоит, дӡырҩуа абас дсыхәаԥшуеит, аха исҳәо иаҳаӡом, нас аа иҳәоит, нахь хәыцрак иман, нас хьеиԥш исгәалашәоит, нас шьҭа уи ирдыруоуп азыҳәан, нас уи уа маӡа дук аҟам. Амза 16, август азыҳәан, иахьеиԥш исгәалашәоит, 16. Шәача дцеит, Урыстәыла ахада Медведеви иареи еиԥылеит. Абас шьҭа 6 сааҭ иахысхьан, шьҭа ахәылбыҽха аахьан, шьҭа усура аҟынтәигьы ҳцахьан ҳәа соуп, аҭел дысзасит. Уара, иҳәеит, Кристиан сизасын, иҭел ырцәоуп, иҳәеит. Саргьы, иҳәеит, абас сааҭки бжаки ала снеиуеит, иҳәеит, Инга ҳәа, Инга лыхьӡуп, аҩӡыԥҳа ицхырааҩ. Ингагьы адҵа лысҭеит, аха, иҳәеит, шәлыцхраа, иҳәеит, уа илысҭеит иеизгатәқәоу, абарҭ зегьы ауаа еизганы шәысзыԥшы, снеиуеит, иҳәеит, убра аҳәатәқәак сымоуп, иҳәеит. Данаа, сымацара сакәӡам, убра иааҟаз зегьы-зегьы ирдырит, жәабжь бзиаӡак иман дшааз. ну, абас мҵәыжәҩада дԥыруан, алаф иҳәон, нас иҳәеит, абри, ну, еилаҳкааит зегьы, нас иаахтны имҳәеит, аха абри азхаҵара акәзар ҟалап иҟало ҳәа, абас зегьы ҳара-ҳара ааибаҳҳәон, абас игәы ҭыԥраауа даҟан, нас иҳәеит, уи иҟаҵатәқәоу, иҳәеит, нас уа аизарак ҟаҵатәуп ашәҟәы анахь, аҳәынҭқарратә думахь, Афедерациа Асовет ахь егьи ҳәа, нас убри иҟаҳҵаша ҳара ҳганахьала еиҿаҳкааша адҵақәа ҳаиҭеит егьи, абас дгәырӷьаҵәа даҟан, ус иҳәеит, уара, иҳәеит, амла ҳаԥсит, иҳәеит, џьара, иҳәан, ас аҷкәынцәа аԥара нариҭан, аӡәы захьӡуз ицан егьин, сгәалашәоит, абри ҳара ҳкабинет аҿы, абри сызхатәаз астол аҿы иаарган, абас сгәалашәоит, апомидорқәа, анаш егьи. Нас аҳәызба анскыл, нас аҳәынҭқарра ахада дтәоуп, аиҳабыра тәоуп, сыстәала ирссаны егьин иԥысҟап сҳәан. Иаҳа ирԥшӡашәа. Иаахьыԥш сгәалашәоит, сыҳәызба аасымҳәан, уара Ҷлоу урмааӡази, изакәи, хырсылҿы арахь иаагьы ҳәа, нас, убас еиԥш иугәалашәо рацәоуп, ахәыҷқәа рзыҳәан бааԥсыла игәы былуан, азин сылҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, Ана Гәниаԥҳа ҳҩыза. Нас убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, убысҟаны лхәыҷы игәамбзиара иахҟьаны, иаарласны аамҭа кьаҿӡак ала Москваҟа дырмгар ада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Уи ҿыц-ҿыц аусура ҳаналагаз ауп. Нас лҭагылазаашьа здыруан, нас абри нас, сара нас абри снапы ианым ауск даҽакала, нас аҳәынҭқарра ахада иҿы еиҳаракгьы аҳәара хәыҷык иԥхасшьон, аха ари ахәыҷы игәабзиара ианазку, нас узцәыԥхашьогьы уахыԥоит, сыҩналан сҳәеит, Сергеи Васил-иԥа, абас, абас ахәыҷы игәамбзиара цхыраарак азаргьы сҳәан. Абыржә дааиаат, иҳәеит, абыржә улзас, абыржә дааиаат, иҳәеит. Нас ахәыҷы дцеит, дыргеит, егьи зегьы маншәалахеит, анцәа иҳәаны. Аха исгәалашәо убриоуп, есышьыжьымҭан нас сус азыҳәан иара иахь сыҩналацыԥхьаӡа, Ана, улзасхьоума, ахәыҷы дышԥаҟоу, ӡәыр сизасроума, цхыраарак рҭахума, абри ухамышҭкәа держи на контроле ҳәа абас адҵа сиҭеит. Уи ари хаҭала Ана лхәыҷы изыҳәан мацара акәӡам, зегь ахәыҷқәа рзыҳәаны убыс даан. Убыс дгәыбылҩын. Сара убыс нас ҳцәажәара ихшьаало исҳәар исҭаху иоуп, абри зынгьы исҳәахьеит, даҽазныкгьы еиҭасҳәар сҭахуп. Нас убри аҩыза агәаанагара ыҟоуп, абри аԥсҭазаараҿы аҳаракыра аҩаӡараҿы инеиуа ауаҩы, нас аҳәынҭқарра аус аҿоума, даҽа, там, абизнес аус аҿоума, иума, абри аҳаракрахь инеиз ауаҩы иуаҩреи абри икариереи ишырҳәо еиԥш, аилагӡара, реицныҟәгара, ну, иаҟара еиқәшәом ҳәа, ус агәаанагара ыҟоуп. Уи шиашам, уи ҽакала иҟаларгьы шауа, са сгәанала, Сергеи Васил-иԥа иҿырԥшы иунарбоит. Избан акәзар, нас, зегьы ибзианы ижәдыруеит, инысмҩа, ибиографиа жәдыруеит, Сергеи Васил-иԥа аҳәынҭқарра амаҵураҿы, амчраҿы, аҩаӡараҿы днеит дышқәыԥшыз. Сышыздыруа ала, Акомҿар Еидгыла данеиҳабыз, ареспубликатә 27 ихыҵуан, Очамчыра араион актәи амаӡаныҟәгаҩыс даныҟалаз 31 шықәса ихыҵуан. Уи, аха егьа ус акәзаргьы, абри иуаҩра, аҳәынҭқарра, абри амардуан шырҳәо еиԥшгьы, шьапы ӷәӷәала дхалон, аха иуаҩрагьы камыжьӡакәан абри аԥсҭазаара ивагылан иааиуан, аԥсҭазаара зегьы ицанысызшәа сгәы иабоит, ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит ҳәа абри иашаҵәҟьан иара ихы инаркны ишьапаҟынӡа даазырԥшуа ажәақәоушәа убыс сгәалашәараҿ дынхоит. Сара хаҭала са сзыҳәаны, нас сара убри убысҟан иуадаҩыз, аха хадара злаз аамҭа азыҳәан, абри аҩыза аусқәа анымҩаԥигоз аамҭа азыҳәан, абри абру хәыҷык еиԥш убра џьара схәарҭаны сыҟазар, убри са сзыҳәан гәадуроуп ҳәа исыԥхьаӡоит, сыԥсҭазаара зегьы ианызгоит абри. Иаамҭамкәа идунеи иԥсахит, ақәра хьымӡа. Аԥсҭазаара бзиа избоз, аха аԥсра иацәымшәоз. Ицеибашьуаз иҩызцәагьы ргәы ирӷәӷәон. Ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳажәлари Анцәа иртәуп, иҳәалон Давид Сабекиа. Башкортостан ииз иааӡаз Давид иреиҳау аҵараиурҭақәа ҩба данрылга ашьҭахь, 2016 шықәса рзы Урыстәыла арра амаҵзурахьы иԥхьан. Анаҩс иӡбеит иациҵарц Аԥсны. Хышықәса абыжьбатәи Урыстәылатәи арратә базаҿы арра амаҵзура дахысуан аԥшыхәратә гәыԥ аҿы. Жәабран мза 2022 шықәса инаркны иҷыдоу арратә операциа далахәын. Ахәра ӷәӷәагьы иоуит, аха хара имгакәа аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа рахь дхынҳәуеит. Дагьҭахоит адҵа анагӡараан. Хәажәкырамза 3 рзы ихыҵуан 27 шықәса. Абасала ишьақәгылан «Амчыбжь», иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.